Malawi Today. Kukulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi lero. Kaya lero mwadzuka bwanji. Nkhani zambiri zikuchitika ndipo zambiri zinachitika. Koma nkhani yayikulu imene takubwereserani pano ndi imene inachitika dzulo ku parliament. Inu mukudziwa kuti dzulo parliament inakumana ndipo aphungu anakambirana zinthu zosiyanasiyana ndipo mwachizolowezi nyumbayi inayamba zokambirana zake mmamawa ndipo idapumira chigawo chakumasana. Koma mtsikuli zodabwisa kwambiri zinachitika chifukwa inafika stage yonena kuti zokambirana zili mkati magesi adathima ndipo zinapangisa kunena kuti aphungu ayase matochi kuyamba kuwunikira zinthu zimene amawerenga mmene ndipo anthu aphungu a nyumba ya malamulo mmene ena amayankhula zinthu zosiyanasiyana. Magesi ndithu kuzima mpaliament, zinthu zombesa chisoni kwambiri. Nde apa tifuna tikungokupasirani za mmene zinalili ku nyumba ya malamulo kuyambira pomwe kunali koyera mpaka na anthu atafika mu mdima koma uli masana kamba kothima kwa magesi. Nde zambiri muzionera mu video imeneyi koma tingokuonesani mmene zinalili. Timakhala tikupemphani nthawi ndi nthawi kunena kuti ngati mukungotipeza kumene chonde pangani subscribe komanso kupanga share, comment, choposaposa kupanga turn on notification bell kuti ma updates amene timapereka pano asamakuphonyeni. Tatiye tiyambe tsikoli ndikuonera zimenezi. And those of the contrary opinion say no. The ayes have it and the motion is carried. We now take a healthy break. When we come back, we'll continue and we shall have a report from the social and community affairs regarding patient disbursement matters for retired civil servants. It's another very important report, so make yourself available soon after as we come back from a healthy break. It's 15:48 thereabouts, so come back at 80 minutes past 4. House suspended. Okay. Okay, I'm being guided to come at 20 past 4. Thank you. Ndi mmene motu mmene zikukhalira ku nyumba ya malamulo. Mwamva speaker wa nyumba ya malamulo atangomaliza kuwauza anthu kuti apite ku break ndipo apapa anthu azibwerera. Koma mmene takambira kuti atangobwerera ku break zoziziswa zinachitika. Nde taonerani video imene ili mkuza kusogolo kumuone mmene zinakhalira kuti magesi adathima zokambirana zili mkati. Nde ife zambiri tisakambe koma takamba kale. Nde tangoonenani kuti zinali bwanji ku nyumba ya malamulo kumeneko.